Miinitõrjeoperatsioon Open Spirit on täies hoos ning veel mõningate päevade jooksul võib kostuda Eesti merevetest suuri kärgatusi. Muretsemiseks aga põhjust pole, sest miinide kahjutuks tegemine toimub ainult päevasel ajal ja tsiviilelanikkonna ning laevaliikluse aegse ette teavitamisega. Me praegu siis asume Muhu saarel, Lõunaranna sadamas, kuhu on kokku tulnud 6 riigi miinituukrid ja nende toetusmeeskonnad. Meil on umbes 80 miinituukrid siin. Open Spirit on olnud liitlaste silmis väga huvitav operatsioon sellel põhjusel, et paljudes riikides ajaloolisi miine ja lõhkekehased üldse ei ole. Ja nendele on see hindamatu kogemus neid lõhata, neid otsida ja neid mõningal juhul ka transportida, kui meil ei ole antud luba nende leiukohas seda miini lõhata. Kuna maailmasõdade ajal veesati Eesti vetesse hulgalisel arvul miine, leiavad tuukrid neid Eestist enam kui teistest Balti riikidest. Praeguse seisuga me oleme kahjutuks teinud 8 miini meie operatsioonialas siin. Seni kõige suurem lõhkamine on olnud teise maailmasõjaaegne Saksa põhjamiin LMB, milles on 700 kilo lõhkeainet ja selle me tegime kahjutuks Hiiumaa Saarema vahel umbes 9 meetrises vees. Selleks, et teha kindlaks, millega on tegu ning vajadusel ka leitu kahjutuks teha, on tarvis kogenud sukeldujaid. The other countries will give us coordinates. Mainly Estonia does that and goes in the headquarters, which then comes to us every morning. At that point, we go out to the GPS location. We'll send a diver down with a handheld sonar. They'll acquire the, we call them contacts, which will either be a mine, a rock, a mine chair. For the most part, we will just bring down a charge, place it beside the mine. We'll place the charge close to where the explosives are. And then we'll blow off the charge, which will then initiate the mine.